Leiba asigi mafam sinba thungna RTI week pangthoknabagum Manipurdassu Manipur Information Commission na senduna Right to Information Week palan hodokrai ek asigi matangda state ki thakta workshop amasu pangthokrai ek asina miyamda kanaba kya pirabasu miyoi kharana lanai khudong chaba khara fangnanaba lana sizinnarakpa laibak thibani haina Minister Awangbo Nyumaina phongdokrai Department of Personnel and Training Ministry of Personnel Public Grievances and Pension Government of India ki makhada Kaisampata leiba DIPR loisangi auditorium da pangthokiba thorom aduda Minister Awangbo Nyumaina ek asi miyamna niyom chupna sizinaduna masidagi kanaba kaya lawnaba honaminasi RTI ki matingna lengak na tawriba thabak thoram kaya miyamda khanghanba ngamlei leiba asi democracy chatpa khwaidigi chawba leibak oiduna lengak londa miyam susaruk yaduna apamba mihut khanjabagi khudong chaba piri ek asi matengna aranba tawramba miyoi sing semdok chabagi matam pibada natana tunglam chata afaba khunai ama oina bokhonabada achaba thodang lauri haikhi nakhalamarom kanagumba miyoi kharana ek asibu lana sajanaduna lanai khudong chaba kharagi damak kanagumba miyoi kharabu awaba pibadi achum khongthang nate Afaba Sanja Thumza Leitaba Kunai Amagi Matik Charaba Kulai Asibo Aikoi Pumbana Niom Chumna Sizina Minasi Haina Minister Asana Pauzelakli Toromaduda Manipulenga ki Additional Chief Secretary MH Khan Amade Manipur Information Commission gi State Chief Information Commissioner Oinam Sunil Susarukyaki Kanagumo Harasto Manatra Kenopagi Masagi individual interest Siki act by him. Public Mayamna, public Mayamo say this act say misuse of Yamna Pataba act on this should not be misused. This act is for the information that anybody would like to know about the government's activities, not to harass somebody or blackmail somebody. Aduna say public na hemna participate the we are about and assume the efficacy. Everyone will be careful in Parliament.